Һуңғы қыңғырау сыңы күндерге тыңғай бермей. Гимназиябызда зор байрам әтіп йондызар матур киінген қыдыл тасыма таққан ағай апайдар. 24 май күні илебездә сығарылыш оқушылары өсөн һуңғы қыңғырау яңғыраны. Фатима Мустафина исемендәге 20-нче гимназиялала тантаналы линейка һәр вакыттагы матур үтте. 9-11 класс укучылары мәктәп менән хушлашты. Алһу, мәктәптә һагынырһыңмы? Әйе, мин сыққандан һуң мәктәптә һагынасак, мин чөнки монда шул тиклем күп дусларым йыелды, классташтарым һәм монда һәйбәт укытучылар булды. Мин монда 1-нче класстан укыгас, минең күп хатирәләрем йыелды. Шуның өчен мин мәктәптә һагынасакмын. Имтихандарга әзерһеңме? Әйе, мин имтихандарга әзер. Бана 1-нче экзаменым минең рус теленнән 22 май була. Укыткан укытучыларга зур рәхмәт. Бездә имтихандарга әзерләнделәр һәм мин имтихандарга әзермен дип уйлыйм. Теләгән уку йортыма инермен дип ышанам. 11-нчеләр гимназияның директоры, укытучылар, ата-әсәләр укучылар алдында һүз тотты, матур теләктәр теләнеләр. Хатта кескәй дусларыбыз да бүләккә шигырь ятлап килгәндәр. Кайһы гына юлда хайваһаң да, тура юлдан сыҡма, тура бар. Мәктәбендә ҡалған остаздарың азымыңды күзләп торар зар. Сығарылыш укучылары безне матур йырҙар, дәртле бейеүҙәр менән ҡыуандырҙы. Киләсәктә мин үҙемде хәрби кеше итеп күрәмен һәм шуға күрә лә мин күп спорт менән шөғөлләнәм. Имтихандарға күп әҙерләнәм. Дуҫтарыма уңыштар теләйем, һәр береһе үҙенең эшен тапһын. Һуңғы қыңғырау байрамының иң көтөп алған мәле сығарылыш укучылары башҡарыуындағы вальс. Апай-ағайҙар талғын көйгә ҡушылып бейейҙәр, балсаҡ менән хушлашалар. Шатлыҡлы ла, моңһоу ҙа. Беҙ кескәйҙәр уларға ҡарап, һоҡланып күҙәтеп торҙоҡ. Әле сығарылыш уҡыусылары иң мөһим баҫҡыс алдында. Имтихандарҙы уңышлы тапшырып, теләгән уҡыу йорттарына уҡырға инеп, илебеҙгә кәрәкле һөнәр эйәләре булыуығыҙҙы теләйем. Аҡ юл һеҙгә, ағай-апайҙар! Их, ҡасан инде мин дә шулай үҫеп итәм. Тиҙерәк ҙурайғы килә. Сығарылыш уҡыусыларына уңыштар, алда уларҙы яңы һынауҙар көтә. Бына ҙур тормошҡа аяҡ баҫалар. Индира Туалбаева, Ринат Кашапов, Тау-Тау хәбәр өсөн.